Ерке сылқым сән үйе Орал қаласы бойынша талғамға сай киімдердің кең таңдауын тиімді бағамен жалға беру қызметін ұсынады. Өзісінің хас шеберлерінің қолынан шыққан киімдер мен әшекей бұйымдардың кез келгені сіздің көркіңізге көрік қосып, мерекеңіздің сәнін арттыра түседі. Біле білсе, қазақтың ұлттық киімдерінде өзге халықтарға ұқсамайтын ерекшеліктер көп. Бір ғана ою өрнектің өзінен халқымыздың арғы-бергі тарихынан сыр шертер қаншама көріністі байқауға болады. Көнеден бүгінге жеткен сол киімдеріміз өзінің әсем әрі ыңғайлы пішінімен әлі де сұранысқа ие. Ерке сылқым сән үйі алғаш рет 2012 жылы ашылып, бас филиалы Әсем Атырау өңірінде ұлттық этностильдермен көпшіліктің жоғары бағасына ие болды. 12 жылдан бері көпшілікке ұлттық нақыштағы сапалы киімдерді ұсынып келе жатырған сән үйінің бөлімшелері қазіргі таңда Атырау қаласынан бөлек Орал, Ақтөбе мен Ақтау қалаларында орналасқан. Жоғары талғамға сай тігілген қыз ұзатуға, сырға салу рәсімдеріне арналған 100-ден аса қазақы көйлек, бір-біріне ұқсамайтын камзол, кәжекей мен сәукелелер көздің жауын алады. Онымен қоса тапсырыс беруші мата түрлерін таңдап, өз қалауынша киімдерді Атырау қаласында орналасқан шеберханадан тіктірте алады. Одан бөлек ер адамдар мен балаларға арналған қазақи нақыштағы киімдер топтамасы да бар. Әрбір қалыңдық өз өмірінің осы бір ерекше күні ең әдемісі болып көрінгісі келеді. Және оның ұсыныс түспес бұрында ойлаған арманы болуы мүмкін. Сондықтан үйлену көйлегін таңдау маңызды. Ерке сылқым сән үйі мамандары дұрыс таңдау жасауға көмектеседі және ең жақсы үлгілерді көрсетеді. Бұл жерде қалыңдықтың сымбатына сай келетін той көліктерінің 170-ден аса түрі жалға беріледі. Элиталық той көліктер қайталанбайтын дизайнмен ерекшеленіп, нәзік жандарулардың көңілінен шығатыны сөзсіз. Сонымен қатар Ерке сылқым сән үйінде бүгінде керемет жеңілдіктер қарастырылған. Керемет акция бар. Сол бір ғана 180 мың теңге бір сумманы төлеп, сіз барлық услугын аласыз. Яғни той көлегін, ұзату көлегін, сырға салу, шай көлектерін және де фотосессия аласыз. Барлығы сол бір сумаға кіреді. Фотосессияда бізде мұнда әдемі локациялар бар. Қазақша стилде және де қазіргі заманауи стилде локацияларымыз бар. Сол локацияларда және де сол локацияларда жасаңыз болады. Өз ісінің хас шеберлерінің қолынан шыққан киімдер мен әшекей бұйымдарының кез келгені сіздің көркіңізге көрік қосып, мерекеңіздің сәнін арттыра түседі. Дана Келебаева, Олег Писаренко, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы.